Gimana le, kok aku bingung le, kok bisa-bisanya suka sama gamers. Padahal suka kesel kalau udah ditinggal ngegame, suka lupa waktu terus bikin unmood, tapi ngangenin. Gimana le, dia kemana le, kok hobi banget hilang-hilangan mulu. Sibuk ngapain sih sampai lupa ngasih kabar, padahal aku nungguin kabar kamu. Mana sih yang? Gimana le, kok mantan manis le, bikin susah move on terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya Tan. Kita udah putus tapi ku masih sayang, tapi bohong. Gimana le, kok akhi manis le, buat jatuh hati terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya akhi, pengennya ngedeket tapi bukan muhrim. Yaudah yuk taruh yuk. Gimana le, kok manis le, matanya yang sipi terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya kok, aku jadi jatuh hati sama Koko. Ini gimana le, kok kakak manis le, buat jatuh cinta terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya kak, aku jadi ada rasa sama kakak. Kakak kapan pekannya? Ini gimana le, kok masih jomblo le, padahal aku udah coba nyari-nyari. Kadang suka iri lihat orang kan aku juga pengen rasain jodoh kapan datangnya? Gimana le, kok ada manis le, gemes-gemes gitu terngiang-ngiang. Aku jadi gimana gitu ya deh, aku udah gede suka sama ade. Ku harus gimana deh?